Teb chaws uas no kuv tseem nco tau, lub zos Moos Cag, Moos Ob nab Xub Looj Ceeb. Thaum ub wb nyob sib tawm sib nwj sib hnia, nyob raws kev ywg siab ua nkauj ua nraug nyob ua ib ke. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj yuav coj ib txog kev tu siab coj los nthuav tawm rau peb sawv daws ua kev kawm. Muaj qee lub sij hawm yus chim siab dhau lawm, yuav tau coj mus tham qhia rau tej txheeb tej ze, tej niam tej txiv, ho nrog yus daws yus txoj kev chim siab tu siab ntawd. Yog koj tsis ua li ntawd ces koj kev twv tag, thaum koj kev twv tag ces koj yuav txiav txim siab txov koj tus kheej tib yam nkaus li txoj keeb kwm ntawm no. Yog li ntawd los peb soj qab taug lw tau tam sim no. Txoj keeb kwm no tus sau tuaj yog tus kwv Nruas nyob rau ntawm teb chaws Los Tsuas. Kuv tsuas yog muab nthuav tawm ua kev kawm rau sawv daws, kom sawv daws muaj txoj kev thim xav thiab sawv daws ho muaj txoj kev ceev faj xwb. Tsis yog hais tias yuav coj los nthuav tawm es kom ho ua xaiv ua lus rau tus tib neeg uas sau tuaj no. Txawm hais tias nej cov tswv neeg nej ho tau hnov lawm los, qhov no tsuas yog ib qho keeb kwm coj los nthuav tawm ua ib qho kev kawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws xwb. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias tej yam uas tshwm sim dhau mus ntawd ces tsuas yog dhau mus lawm xwb, thiab txoj keeb kwm no kuv yuav tsis noj leej twg nkauj tuav leej twg npe. Yog li ntawd los peb soj qab taug lw tau tam sim no. Tus kwv Nruas no nws tau sau txoj keeb kwm no hais tias, nyob zoo tij laug Nyiaj, thov koj pab muab txoj keeb kwm no nthuav tawm ua ib qho kev kawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thiab tej tub tej ntxhais los yog hais tias tej tub tej nyab, kom ho muaj txoj kev thim xav. Yog thaum hais tias koj chim siab dhau lawm, koj ho mus sab laj rau koj tej niam tej txiv, tej nyab tej nus, los yog hais tias tej phooj tej ywg, es kom dim txoj kev tuag, tsis txhob zoo li txoj keeb kwm no. Nyob rau ntawm peb lub zos Moos Cab ntawd, muaj ib nkawm nkauj nraug, nkawd tseem yog tub ntxhais kawm ntawv xwb. Tus tub kawm nyob rau qib 12, nyob rau lub sij hawm ntawd, ho tus ntxhais kawm nyob rau qib 9. Nkawd kuj yog ib nkawm nkauj nraug sib hlub thiab zoo nkauj zoo nraug sib phim kawg nkaus li. Nyob rau peb phaum tub ntxhais uas kawm ntaub kawm ntawv no, nkawd tau ua nkauj ua nraug sib hlub ua ntu zus los mus, cuag li yog muaj txoj hmoo kom nkawd tau los ua txij ua nkawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus ntxhais lub cev tau tsis tab seeb, los yog hais tias tus ntxhais lub cev tau xeeb ib tug tub nyob rau hauv lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau los sib sau ua txij ua nkawm, ua lub neej li tej niam txiv xws lub teb lub chaw. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus tub txoj kev kawm kuj tseem tsis tau tiav, yog li ntawd tus tub kuj tseem kawm ntaub kawm ntawv li qhov qub. Tab sis tus nyab tau tawm los mus nrog niam pog txiv yawg nyob lawm. Xyoo ntawd tus tub kuj kawm ntawv zoo kawg nkaus li, nws sib tw tau qib zoo, yog li ntawd nom tswv tau pab nyiaj rau nws mus kawm ntaub kawm ntawv txuas ntxiv qib siab lawm yav tom ntej. Yog li ntawd tus tub tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau txawv nroog deb lawm. Tau tsis ntev tom qab, tus nyab kuj yug tau ib tug me nyuam ntxim hlub kawg nkaus li, coj los ua nplooj siab nplooj ntsws rau ntawm nkawd ob niam txiv. Tab sis mas tus txiv tseem niaj hnub kawm ntaub kawm ntawv nyob rau kev deb. Tus nyab nrog niam pog txiv yawg nyob rau hauv vaj hauv tsev, txoj kev khwv noj khwv haus, ua liaj ua teb, nws kuj ua raws nraim li lub teb lub chaw uas tej niam tej txiv ib txwm coj noj coj ua kev ua noj ua haus los mus. Tab sis mas kuj tsis muaj txoj hmoo kiag li. Tau ib nyuag ntu tom qab no xwb, nkawd tus me nyuam mob mob thiab tus me nyuam tau tag sim neej lawm. Kuj tau hu xov tooj mus rau nws tus txiv, rov qab los muab tus me nyuam ua dab ua qhua tag. Tus txiv nyob tau li kaum tawm hnub tus txiv mam li rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau kev deb lawm. Ua ib leej nyab nyob rau hauv ntiaj teb no, koj nrog koj leej niam leej txiv nyob los yog hais tias koj mus nrog niam pog txiv yawg nyob, koj yeej yuav tsum tau khwv noj khwv haus tib yam nkaus li tej niam tej txiv qhuab qhia yus. Kuj tsis paub hais tias teeb meem nyob rau hauv lawv lub vaj lub tsev no yog muaj li cas tiag tiag. Kwv tij zej zog neej tsa qhov txhia qhov chaw sawv daws kuj tsis paub. Tab sis raws li sawv daws paub mas, niam pog thiab txiv yawg lawv txwv tsis pub tus nyab no hu xov tooj mus rau lawv tus tub li. Nws txoj kev ua neej nrog niam pog txiv yawg nyob yeej nyob tau lwj siab ntsuav, tab sis tsis xav mus piav rau neej rau tsa kom tej neej tsa paub yus txoj kev nyuaj siab, ua rau tej laus yuav nyuaj siab thiab. Yog li ntawd, tus nyab thiaj li uv txhua tsav txhua yam nyob rau nws lub siab. Nws kuj tsis xav kom nws tus txiv uas mus kawm ntaub kawm ntawv ntawd tau txoj kev ntxhov siab thiab. Yog li ntawd nws kuj tsis hais mus qhia rau tus tub tib yam nkaus. Txoj kev ntxhov siab no tseg rau yus ib leeg ua tus ev thiab ua tus paub xwb. Yog li ntawd, thaum kev nyuaj siab ntau tau ntau tsis pom qab yuav ua tau li cas, tus nyab thiaj li xav txog txoj kev tuag. Ua ntej thaum nws yuav tuag ntawd, tus nyab tau mus rau tim niam tais thiab tim tus niam hluas, mus nrog nkawd yees duab los yog hais tias thaij duab. Qhov no ntshe yog mus thaij duab tseg es kom sawv daws tau khaws ua dab muag rov rau tom qab xwb. Hnub uas tus nyab mus yees duab no tag, nws kuj tau rov qab los vaj los tsev. Lub sij hawm thaum nws los txog rau hauv tsev, niam pog tab tom nyob rau hauv tsev thiab niam pog kuj tau yws nws ob peb los, tus nyab yeej tsis teb li. Tus nyab cia li tawm twj ywm rov qab mus rau nraum zoov lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no, niam pog txiv yawg thiab cov neeg hauv vaj hauv tsev kuj xav tsis txog hais tias tus nyab yuav mus dai tuag. Nyob rau hmo ntawd lawv sawv daws kuj nyob ib hmo ntsiag to li ntawd. Tab sis mas kaj ntug tag kis tus niam pog mus pub npua, nws mam li mus pom tus nyab twb dai tuag nyob rau sab nraud lawm. Thaum no niam pog mam li qw zej qw zos qhov txhia qhov chaw, sawv daws mam li khiav ncua ntws tuaj mus no tuaj mus txog, tus nyab dai tuag thiab nws twb tuag lawm. Nyob rau lub sij hawm no, tsev neeg thiaj li tau hu xov tooj mus rau tus tub kom rov qab los vaj los tsev, vim tus nyab dai tuag lawm. Thaum tus tub los txog rau hauv vaj hauv tsev, tus nyab tseem nyob ntawd, tus tub quaj heev li. Nws quaj kawg nkaus tab sis mas tus nyab txoj sia tu lawm, quaj npaum cas los tus nyab tsis hnov. Tom qab muab tus nyab ua dab ua qhua tag, tus tub kuj mus kawm ntaub kawm ntawv tab sis mas nws mus yam tu siab nrho thiab ntsoov kawg nkaus li. Nws plam nws poj niam, nws plam nws tus me nyuam, nkawd zoo nkaus li yog nws txoj sia. Nyob rau lub sij hawm no, tus nyab txoj sia tu thiab nws tau tso tej niag kev ntxhov siab ntxhov ntsws, lwj siab lwj ntsws tseg nyob rau tom qab, ntshe nws tus ntsuj plig mus kaj siab lug lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txoj keeb kwm no yog kuv sau tuaj nthuav tawm ua ib qho kev kawm rau sawv daws. Tej niam pog txiv yawg, tus nyab thiab tus tub ntawd yog nkawd lub neej xwb, tsis yog sawv daws lub neej. Yog tus tub yuav lawm, sawv daws yuav tau nrog hlub, tsis txhob cia tej yam tshwm sim zoo nkaus li nkawd niam txiv no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tag los ntawm no yog txoj keeb kwm uas tus kwv Nruas ntawm teb chaws Los Tsuas sau tuaj. Kuv tshooj no feem ntau yog cov tub hluas ntxhais hluas, yog cov mloog ntau. Yog li ntawd kuv thov hais rau nej sawv daws hais tias, tej niam tej txiv lawv tsis nyiam yus, lawv txawm ua phem npaum cas rau yus los tsis txhob txo yus txoj sia, tsis tas li ntawd xwb, yuav tau tham koj txoj kev ntxhov siab rau yus tej phooj tej ywg, rau yus tej niam tais yawm txiv los yog tias rau yus tus txiv, es thiaj li daws tau qhov teeb meem. Yog yus cia txoj kev ntxhov siab rau yus tib leeg khaws xwb ces thaum kawg yuav ntsib teeb meem tib yam nkaus li tus muam no, ces yus cia li txo yus txoj sia. Ntseeg thiab cia siab hais tias sawv daws yuav muaj kev lom zem. Kuv mam li ntsib nej dua rau lwm txoj, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau. Teb chaws uas no kuv tseem nco tau, lub zos Moos Cas, Moos Os nab Xu Looj Ceeb. Thaum ub wb nyob sib tawm sib nwj sib hnia, nyob raws kev ywg ua nraug nyob ua ib ke.